Bon bini na e programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dòkter Jaber Dijkhoff y awe nos tin como topico e derechonan di hende grandi. Un di e derechonan importante di hende grandi, of di adulto mayor, of di persona di edad, con nos kier yam'ele, ta e derecho di participacion. Pa kuminsá riba esaki, laga nos bai un ratu den e tratadonan internashonal di derechonan humano. Derechonan humano tin, ya, nos tin vários tratadonan ku ta trata e e tópiko di derechonan humano. Tin por lo ménos ocho tratado esensial pa paisnan por tin ku ta vigente den nan pais. Un di nan, ku Aruba tambe ta forma parti di dje, ta e Tratado Internashonal tokante di e Derechonan Ekonómiko, Kultural i Sosial di aña 1966. Na hulandes nos ta yama esaki Internationaal Verdrag inzake Economische, Culturele en Sociale Rechten. I a base di e artíkulo aki tin, por ehèmpel, artíkulo 12 ku ta trata e derecho fundamental pa e kalidat di kuido, ku tin sierto kos, sierto elementonan mínimo pa e kuido. Pero nos tin tambe otro artíkulonan ku ta trata e derecho di e persona di edat. Un di e artíkulonan ku ta mas resaltá den esaki ta artíkulo 15. Artíkulo 15 ta bisa ku tur persona den e pais tin derecho riba un e partisipashon den e bida kultural, i kultural nos ke men den e mas amplio sentido di e palabra, den aktividatnan, ban bisa kosnan ku fundashonnan, den tur sentido. Tambe tin e parti di ban bisa siensia ku e persona di edat tambe por sigui forma parti di investigashonnan òf ku por sigui studia si e ta deseá di hasi esei. Tambe por kai bou di e artíkulo aki i tambe ku por hasi uso di, no, ban bisa di siensia, di teknologianan nobo, di invenshonnan literario òf artístiko i ku tur esaki tambe ta wòrdu protegí den e pais. E ta hopi interesante pasobra a base di esaki se ke men tur persona, inkluyendo personanan di 60 plus den nos konteksto, tin e derecho aki. Awor, pa lag'é te einan, e, òf pa no lag'é te einan mihó bisa, e Nashonnan Uní a a lanta un komishon na aña 1995 i a elaborá mas riba e derechonan aki. Mi kier a lesa un parti, punto number 32 di e General Comments di e komishon speshal aki. Anto e ta papia over di ku tin artíkulo 11 tambe ku ta importante pa e personanan di edat mas haltu. E ta papia kinan ku tin un derecho riba un standaard di bida adekuado, right to an adequate standard of living. I e ta elaborá komo lo siguiente, i mi ta bai lis'é na ingles, Principle 1 of the United Nations Principle for Older Persons, which stands at the beginning of the section relating to the independence of older persons, provide that older persons should have access to adequate food. Para einan un rato, si no tin sufisiente kuminda riba mesa, ya kaba nos ta bai yendo den un direkshon ku e pais mester wak kiko ta pasando i kon pa perkurá ku tur hende por tin sufisiente di kome. E ta sigui elaborá riba dje i e ta bisa asina aki, Water, shelter, clothing and health care through the provisions of income, family and community support and self-help. The committee attaches great importance to this principle, which demands for older persons the rights contained in Article 11 of the Covenant. Zeker men ku apart di kuminda, ta importante pa e pais wak si tin sufisiente awa, awa limpi, akseso na awa, pa baña, pa hasi uso di dje na e kas unda e personanan ta biba. Sea ta su propio kas òf na un instansia. Shelter, nos tin ku wak esaki bou di kapa di vivienda, un e hogar unda e persona ta biba, si e ta adekuado pa e persona di edat. Clothing, ke men tin sufisiente paña ku e no tin plaka pa sigui kumpra paña segun esaki ta gasta, esei no por, ku mester tin sufisiente ku por hasi esei. I e ta menshoná kuido di salud, ke men mester tin tambe akseso na kuido di salud. I si esaki no ta sufisiente, e ta asta bisa, e ta menshoná kon pa yega kinan. E ta bisa ku mester tin sufisiente na entrada finansiero di e persona di edat òf e famia lo mester yuda òf aportá. I e ta menshoná tambe sosten komunitario, ku komunidat tambe por aloká fondonan pa por yuda, no, ku no ta gobièrnu pero ta komunidat mes ta hasiel via fundraising etcetera. I tambe self help, ke men ku e persona mes ta purba di yuda su mes. Tur esaki ta forma parti di e derecho di hende grandi ku ta lo mínimo ku mester tin pa por papia di derechonan di e persona di e adulto mayor. Awor si nos bai wak artíkulo 11 di e tratado di tokante derechonan ekonómiko, sosial i kultural, nos ta wak kinanan ku den vershon hulandes ku ta konta pa nos na Aruba. De staten die partij zijn bij dit verdrag erkennen het recht van een ieder, tur persona, op een behoorlijke levensstandaard, nos ta bolbe bin bek riba e standaard di bida, voor zichzelf en zijn gezin, daarbij inbegrepen toereikende voeding, nos ta bolbe bek riba e kuminda, kleding en huisvesting, e hogar, e paña tambe ta importante, en op steeds betere leefomstandigheden. No laga e tenan, pero ta sigui desaroyá pa e personanan por biba di un manera adekuado na e pais. De staten die ta die partij zijn bij dit verdrag nemen passende maatregelen om de verwezenlijking van dit recht te verzekeren, daarbij het essentieel belang erkennende van vrijwillige internationale samenwerking. Den otro palabra, e ta duna tambe un, ban bisa un kaminda pa kana si e pais ta bisa, pero wara un momento, di baina tin plaka pa mi perkurá pa, por ehèmpel, ku tin sufisiente kuminda, ku tin tur hende tin lugar di biba. Mi no por afford mas komo pais. Kon mi tin ku sigui riba e partinan aki, ku ta un derechonan, derechonan humano? Wel, e e artíkulo 11 aki ta bisa básikamente, ok, e pais por determiná kiko ta importante, kiko ta prioridat, ku ta han krese den lei tambe, pa garantisá un nivel mínimo di eksistensia pa e siudadanonan, pero na e momento ku e ta bisa, ok, te kinan mi a yega, E pais semper i kuando por akudí na kooperashonnan internashonal pa pidi fondo, pa pidi asistensia na unda ku e pais no por yega. Nashonnan Uní ta básikamente para man habrí pa bisa wak, si ta difísil pa e parti di por ehèmpel huisvesting, Laga nos papi'é, laga nos bin ku un proyekto i nos ta wak di un manera pa yuda e siudadanonan di e pais tòg yega na un nivel aseptabel di biba. Oke, hopi importante pa e personanan, ya ku nos tur ta bai yega un dado momento e bunita i edat respetá di 60 plus, 70 plus, 80 plus, 90 plus, etcetera. Partido awo e pregunta ta, recientemente tambe tabata tin un conferencia pa personanan di adulto mayor pa concientisa, pa prepara pa e edad aki, of esei yama e tercera edad. Y einan tabata tin varios punto cu a bin dilanti, entre otro cu awo ki caba na Aruba 20% dje poblacion ta riba 60 aña. Esei ke men un den kada sinku persona tin e edat ei i ku mester wòrdu atendí riba e derechonan aki ku mi a menshoná. Pero e e derecho di di partisipashon ke men tambe no solamente e aktividatnan. kultural den sentido spesífiko, pero mas amplio, si ke men ku un ban bisa e personanan por lanta nan propio asosiashon, nan por lanta nan fundashon, nan por lanta organisashonnan pa yuda otro i pa konosé otro, pa sostené otro kaminda ku tin mester, i esei ta algu positivo, nos ta wak kaba den diferente fundashonnan ku ta purba di yuda pa pa move, hiba un bida saludabel, pa pa bringa pa derechonan di hende hendenan di edat. I un dado momento ta keda pregunta, pero por lanta propio partido político tambe? I esei bèrdat ta wòrdu konsiderá komo un derecho respetá, un derecho rekonosí den e tratadonan internashonal, siguramente e otronan tambe na Europa ku Aruba no ta forma parti di dje, pero ta ta sali for di e ku tin raisnan for di e e tratado aki, ku ta bisa ku si e personanan di edat por asta lanta nan propio partido polítiko i nos ta wak den e konferensia ku tambe esei lo por ta interesante tambe pa e grupo aki pa vocifera mas nan participacion den comunidad, ya cu hopi cos ta regarda nan, eigen bijdrage, cu nan mes tin cu paga nan remedi, nan porcentahe di e belasting cu nan ta paga. Tur esey por wordo negocia di un otro forma si nan ta desea di organisa nan mes asina. Esey nos ta yama un participacion activo den e maneho di e pais. Y ta algo cu recientemente tambe a wordo enfatisa den e conferencia cu a tuma lugar ban bisa na den october aki na Aruba. Pa finalisa, mi ta kere cu ta importante pa bolbe recapitula cu e derecho di hende grandi of di personanan di edad ta multiple, tin varios derechonan ku mester traha riba dje pa asina duna esaki na e personanan di edat. Pero un di nan sigur ta e derecho di partisipashon i ku tin sierto partinan mínimo di kuminda, di paña, di huisvesting pa nos no kai den pobresa, pero pa tin un standaard mínimo di bida i ku por sigui mehorá. I naturalmente nan por partisipá den asosiashonnan, fundashonnan òf nan propio partido polítiko pa bringa pa e derechonan aki di awo i den futuro. Masha danki.